Гөлназ, сине көтергәме? Юк, кызлар, көтмәгез. Бүген минем чират идән юарга. Шуңа кайтыгыз да куегыз. Ярай, апа, давай осрашканга тиклем иртәгә күрешербез. Сау бул. Пока. Пока. Мин Барлыбаева Гөлназ, сыгышым менән Баймак районы Юмаш авылынанмын. Мәскәү халыккае 2017 гүзәллек бәйгеһендә катнашам. Минем өчен тавыш бирегез!